apha emnxebeni ngokusamkela uSimphiwe Kangona nguye ke samane sicokola naye ngalo lixesha. Mntakangona masikwamkele thina kwi-BEE kusasa nje kumhlobo. Enkosi kakhulu Bhutiza, ndiyabulisa kwi-BEE scheme nakubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Ingaba mna njengomphulaphuli womhlobo imikhwa yam yokuthenga inganegalelo elinjani na ekubeni uba ndikwazi ukuba ndiyothenga imoto? Bhutiza, imikhwa yomntu Bhutiza inalo igalelo kakhulu. Ndiza ke ndithi qabaqaba ngendlela zokuthenga imoto. Uza kundixelela ke ukuba wena uluhlobo olunjani nalo mthengi. Kukho umthengi wexabiso Bhutiza, umuntu ofuna umgangatho kodwa ngexabiso elincumisayo. Kukho umthengi wembonakalo Bhutiza, umuntu ofuna imoto efanele imbonakalo yakhe. Mhlawumbe omnye ke Bhutiza ke ubona ubani nobani eqhuba imoto ethile azibomba hayi nami ndingafikelela kulaa moto. Ngumthengi wembonakalo ke lo Bhutiza. Kukho umthengi westyle Bhutiza, umuntu azibona uba nestyle esithile ndifanelwe imoto ethile Bhutiza. Kukho ke nonocwangco, umthengi onocwangco ke uthenga imoto ethatha inyanga ezimbalwa ukubhatalwa kodwa ke ucinga ngayo yonke into ngaphambi kokuba athenge imoto, ivili imalini, iservice mhlambi imalini phambi kokuba ndithenge njalo njalo Bhutiza. Omnye ucinga ngokhuseleko nosapho lwakhe, omnye ke Bhutiza uzawuthenga ke mhlambi ngokokunqwena kwenhliziyo yakhe. Ya, mhlawumbi ke ngoku masithi umuntu uqala ukuthenga imoto ngqa kufuneka akhangele ntoni? Bhutiza ke imoto kukho indidi ngeendidi zemoto. Kukho i-hatchback, kukho i-SUV, kukho imoto zosapho okanye i-sedan, kukho i-4x4. Uve ngenye ixesha umuntu esithi ndifuna laa nqwelo inevili emqolo. Umuntu oqala ukuthenga imoto ke Bhutiza kufuneka ayiqwalasele kakuhle imeko yemoto ezikhoyo kwakhona, azibuze ukuba ngephi mna endifanele. So ukutsho ke Bhutiza imoto ke zingangoboya ke imoto ezintsha ezifikayo, umuntu angaxakwa noxakwa ngokuba ke makakhethe eyiphi na. Kubalulekile ke Bhutiza xa uzawuthenga imoto umuntu ngakumbi othenga wokuqala Bhutiza angangxami, athenge ngobulumko kuba ukuthenga imoto ngeyona nto inkulu yesibini ke eza emveni kokuba umuntu ethenge indlu Bhutiza. Masithi ke mhlawumbi koluthotho lezindidi ngeendidi zemoto ubuzibala, umuntu ke ngokusele yazi into yoba hayi andizifuni eziya, ndifuna le, ndikhetha le, istep esilandelayo sesiphi? Masithi ke Bhutiza umthengi ke ufikelele kwisithuba sokuba ke ngoku abona uba no man ezi moto ndizifunayo mhlawumbi kule list yam zimbini zintathu. Kulungile xa kunjalo ke Bhutiza. Into ebalulekileyo ke Bhutiza kuthelekisa amaxabiso uze ubone ukuba yeyiphi efikelelwa kwipokotho yakho. Ibalulekile ke le ndaba yepokotho ke Bhutiza kuba ke xa uzawungena uzawufuna iboleka imali yothenga imoto uzayibhatala lapha uqalela kunyaka emithathu ukunyuka kuya kuminyaka emihlanu. Uqhagamshelane ke nabathengisi beemoto ufake isicelo sokuvavanya Bhutiza. Ibalulekile ke le point yesicelo sokuvavanya. Kukho into ke Bhutiza ngelinye ixesha umuntu ayibone imoto akhabe itayara avula injini athi hayi indifanele Bhutiza, ayithathe engakhange ayivavanye. Kubalulekile ke Bhutiza umuntu ke angene nakulaa nto kuthiwa yi-internet ajonge athelekise Bhutiza. Nalapho kuba igaraji ayikuvumeli ukuba uyivavanye imoto dlula kubo uye kwabo bazokunika uvavanyo ukwazi nobuza imibuzo ethile malunga nale moto Bhutiza efana nale. Inayo i-maintenance okanye i-service plan, i-warranty yeminyaka emithathu okanye ngeyemine okanye ngeyemihlanu. Ukuba imoto ibisele isetyenzisiwe Bhutiza kukho nto na unoyithenga na efana ke ne-additional warranty ukwenzela Bhutiza xa ufikelele kwixesha likaxakeka kungabi ke ngona ube ubuzayo ke ngoku imibuzo sele sowusayinile ebhankeni sele unayo imoto le. Uyazi uba benzabuza nje imibuzo nayo yokugqibela ndiyakuqonda uba ngumntu oxakekileyo. Oqala benzabuza uba mhlawumbi yintoni enye kufuneka uyiqalile xa uzawuthenga imoto ufuna i-finance, and futhi benzawubuza nento kokuba yintoni enye onowukhangela uzingele i-finance okanye i-funding xa uzayithenga ngaphandle kwemoto. Bhutiza indaba ye-finance yinto ehambe iye ibe lula kubathengi bemoto kodwa ke yinto efuneka abathengi bayiqaphele kakhulu. Zonke igaraji umbuzo obalulekileyo phambi ba uthenge imoto funeka uyibuze igaraji ba ingaba iyasebenzisana na nebhanka.
kuba ke bhutiza zonke iigaraji ezikhoyo asisebenzisani nazo zonke ngezizathu ezithile kuba kukho ii-criteria esinazo esisebenzisana nazo. Ukuba ithi igaraji ayisebenzisani nebhanka ufuna uthenga imoto ngetyala, suka kuloo ndawo uye kwindawo oyaziyo ukuba ibhanka ziyasebenzisana. Ke bhutiza uzawunikwa ke phaya ii-application forms ufake ke zonke iinkcukacha zakho. Iigaraji ke zivumelekile ukuba zifake zonke ezo applications form kuzo zonke ezibhanka bhutiza. Kodwa ke akunyanzelekanga uba uye ebhankeni kuqala, kodwa ke awunqandwa xa ufuna ukuya kwibhanka oyivayo wena phambi uba uthenge imoto yakho. Simphiwe, mhlawumbi ungasipha futhi ne-social media platforms uba ngaba umuntu unemibuzo mhlawumbi angayithumela khona xa ekukhangela ngaphandle kwayo yonke le ngcaciso enkulu kangaka osinike yona apha enkqubeni. Mhlawumbi khona umuntu ofuna ukukuthinta mhlawumbi koFacebook nakoTwitter njalo njalo, abantu bangakufumana phi? Bhutiza siyafumaneka ku#WesBank how to. Unako nongena nakuFacebook wethu WesBank, sikhona khona apho lonke ixesha siyajonga kuba kukho ntoni na. Ngonxibelelwano lwethu nomhlobo wenene sikhona kwakhona nakuFacebook we-BEE umhlobo wenene. Nakusasa nje ikhona nemibuzo abaphulaphula ebesele beyifakile nakuTwitter sikhona bhutiza. Rhoqo ngemivulo sizamana uvela ngeli xesha iinyanga ezintandathu ukwenzela sikwazi ukunika iinkonzo ezifanelekileyo eluntwini malunga nokuthenga imoto nokubolekwa kwemali ephathelele nekuthengeni imoto. Simphiwe kangona lowo phaa kwaWesBank le nkqubo besikuphathele ngemibulisi emihle ngaba